El objetivo de este laboratorio es evidenciar los temas ya vistos durante la formación, que son el ponchado de cables UTP, la configuración de routers, ya sea inalámbrica o alámbricamente. Buenos días, nuestro grupo está conformado por Rolando Botero, por Chorizo Trujillo. Hoy le vamos a enseñar a crear una red LAN, los cuales las medidas de seguridad que debemos de tener en cuenta son los guantes, no tiene arete, no tiene nada metálico. Las herramientas que vamos a utilizar para hacer la red es una ponchadora, un pelacable, Un cable UTP categoría 5E, un jack y un RJ45. y unas pinzas. A continuación, entonces vamos a crear un cable UTP en las dos puntas la misma norma, que en este caso va con la norma A, que es blanco, verde, blanco, naranja, azul, blanco, azul, naranja y blanco, café, café. Entonces a continuación lo que vamos a hacer es coger el cable categoría 5, lo vamos a pelar con el pelacable, damos una vuelta y hacemos lo mismo en las dos puntas. Aquí pues en este caso tenemos que organizar nuestro cable para que pueda ir así mismo en el RJ45. Tenemos que organizarlo respecto a la norma que escogimos en esa clase, que es la A. Ya después de haberlo organizado, procedemos a colocar el jack en el cable UTP. Y tiene que quedar muy bien organizado, mirar que todas las puntas queden bien con los cositos que están acá, que hagan contacto. Entonces vamos ahora a ponchar con estos orificios que tiene la ponchadora. Tiene para diferentes tipos de RJ. ¿Dónde es? ¿Acá? Ahora procedemos a introducir nuestro RJ para poder ajustar los pines. Encriptamos para que quede dentro de nuestros pines. B mayúscula. B mayúscula. Ya. Después de haber ponchado los cables UTP de lado a lado con la misma norma, procedemos a verificar si el cable quedó bien ponchado. Tomamos el test y conectamos Las dos puntas. En este caso pues estamos viendo que todos los bombillos funcionan, o sea que todos están funcionando muy bien. Ahorita lo que vamos a hacer es coger el mismo cable UTP con la misma norma y lo vamos a conectar en el jack. Aquí, como se pueden dar cuenta, está la norma A y la norma B. Nosotros, como hicimos en las dos puntas de los otros dos cables la norma A, lo que vamos a hacer es conectar en la norma A los colores que ven acá. Ahora pues tomamos lo que es la contadora y acá conectamos los cables, depende de la norma, con el jack. Ahora procedemos a impactar para cortar los excesos de cable y meter lo que son los cables en las ranuras. Procedemos a impactar. Eso está duro, no pesa en el otro. El que estaba del Pax Panel, Después de que ya hemos entrado el cable UTP aquí en nuestro jack, lo que hacemos es poner los seguritos. Y en la otra punta lo que vamos a hacer es pegar el cable, va a ir a trimparlo allá en el paspal. Ahora lo que vamos a hacer es marquillar los cables. Pues para esto, para tener una organización y saber en el momento de que, digamos, haya un corto o algo en el cable, sepamos cuál es. ¿Dónde está el grupo de Luis?
Los cables, dame el favor. Luego hacemos el mismo procedimiento marcando el otro cable como Patchcore 2. Ya después de haber ponchado todo lo pertinente, vamos a pasar a ponchar lo que falta, que es el cable con el jack al patch panel. ¿Tiene el grupo Ya de... acá en el patch panel hacemos ¿El grupo de qué? El grupo de... la labor Julián, que de está poncharlo. Julián En este caso pues desenredamos los cables para poderlos colocar en el patch panel. Ahora procedemos a organizar los cables acá en el patch panel. Ahora procedemos con la ponchadora de impacto a cruzar los cables. ¿Cuánto se puede demorar usted, Johnny, solamente que su cuarto de telecomunicación fuera seccionado? Coja la otra. Con el cual se identifica. Ponemos lo que es el segurito y marquillamos. Ahora vamos a hacer lo que es la conexión de un router. Tomamos dos cables de la misma norma, conectamos uno del router a un punto de red. Tomamos otro patch cord y lo conectamos al computador para que nos deje el acceso al router. Ahorita lo que vamos a hacer es configurar el router. Vamos a entrar acá, vamos donde dice abrir centro de redes y recursos, vamos donde dice cambiar configuración, le damos doble, vamos donde dice detalles. Aquí donde dice puerta enlace predeterminada, esa es la dirección de nuestro router. Lo que vamos a hacer es entrar al navegador y escribimos la dirección IP que está, que en este caso son 192.168.10.1. Ahí accedemos a nuestro router. Ya estando en la interfaz de nuestro router, vamos a entrar a parámetros inalámbricos. Acá vamos a darle asistente para la configuración de la conexión inalámbrica para poder agregar nuestra red y nuestra contraseña. Le vamos a asignar manualmente una contraseña de red y vamos a cambiar el nombre de nuestra red. Lo podemos dejar así. Le damos siguiente y ahora vamos a poner una contraseña de seguridad inalámbrica. Vamos a poner lo que es dice 406 y 1356. Le damos la red como, bueno, la contraseña como Mike dice 4061. Le damos en siguiente. Ya estamos aquí y ya pues toma lo que es nuestro nombre de la red y la contraseña. Le damos guardar. Esperamos a que guarde. Ahora vamos a desactivar lo que es la conexión de red de área local y encendemos la conexión de red inalámbrica. Ya una vez aquí vamos a mirar dónde está nuestra red, que es Chapaula. Vamos a conectar y colocamos ahí lo que es la contraseña que pusimos en el router. Y le damos a aceptar. Como vemos, ya está conectado a Chapaula.
Así que apenas se venda lo que hacen. Ahora, pues ya me va a permitir ingresar a internet. Vamos acá, digamos a inicio de la Black Room, ya me deja ingresar. Vamos a ingresar a lo que es cualquier página y nos deja entrar. Ahora vamos a hacer lo que es la conexión alámbrica. Conectamos nuestro patch cord a un punto de red. De este lo distribuimos a nuestro router. Sacamos otro patch cord para nuestro switch. De esos switch pasamos a lo que es el jack. Del jack nos va a proporcionar la conexión para lo que es el computador. Entramos a lo que es acá en panel de control, redes de internet, conexiones de red. Acá habilitamos lo que es nuestro internet o la red alámbrica y solamente basta con ir a mirar en nuestra barra que esté conectada a la red. La conclusión de este laboratorio fue que aprendí a ponchar los cables UTP de manera correcta. También pudimos configurar lo que fue un router alámbrico e inalámbrico. Entonces afianzamos también conocimientos acerca de eso. También supimos cómo ponchar un cable UTP a un patch panel y hacer una conexión con este. Hicimos una conexión con un router, un switch y un computador.